Kaide, kaya na kanan bikin na naide. nahawan. Kaide, ang tonga dakring tongka. Da kon mang, upa kan tong gade ang mano na kan kai kan. Kenapa na nahan Nak mamia kariga kai kaya deh. Maka sini ko ni na ta liata pagar to kaya ke sini. Kenapa nakaran mah? Ni sini tong ini nong nong saya deh. Nakaran. Nanti sih kan tang angkum di tos tang lah. Tan ini kan tan kuning ya. Tahu ko hai ko. Aku kai kiri kota. Nakaran di wano. Aku narap kan o. Kutu pa hat tong ma ang kanan bising nakare kai di wano. Ate kaisa kong nong sanan pogi thangka te puri thundiri mano norok joto saide manka pun 15 bat bol khamani soya hnoi gaka abo tabu bo orono phaika bu joto saimanka kutul phano boro butha ko saime hni bu joto salai tong mane oro butha paika norok prosar khlari man Mata bo oro phajak do. mai ko Ozga hapa kena. Ke ati operation dirwa te kiri kena. aro kori khap Mata bagi aro tongli ya ma, tapo. dala thokai dal baji mamang thangba ka wan charok ipra sarong ni bagi hai mane wan charok ma sing thangsuwa amni Mata bari wo. wat mata bari wo amni bagai ang aro buthakliya ka boro buthakno ni phai mane oro buthak jakha Oron tongfla chene na. oron tongplai sina ang tai kutuliya horo Bufrun ঠিক haran ke kutul mani bo. antai se bo phai mane ka je ang manui emne mas ode phai rogi khna apno phaile sapai ka ang aro tongle oro phachuk na hne ke tong ke bisas thaya ke ta bon khai chhure ditai chhui di tho bagai suji thani ga apni bagai tabu khai phachuka khe ko tabu khai dei thangli ani no phachuka ta Acha. Mata mau sanmani tini ason roh ni sanmani tamo rili ya mani. u de gor lai so gor ni lai mane a gor bini bagi kiriko de i Nok ta nok. nok u mas motra ma bai u bodro kali mani bagi simi se khaja ko ngete ibru sundri mani bagi khaja ko tam bai khaja himale bo sol phachukya ko apuchi noro kam bagi sing khlaya tong kota gai Apa pasu kana? tab ko phachuka mu to saimia boro thangkan hilai tongo oro no bo